Mientras tanto, mi no por bay sin conta boso un tiki di Bex, con ta bayendo cu nele, su cambionan cu ta tuma. Pero ken miho pa conta nos cu Bex? Bex, bin un rato, bin conta nos televidentenan di con ta bayendo cu bo. Con bay, Francine? Bon, bon, bon. Awo Bex, conta mi di bo new challengesnan cu bo a encontra e siman aki. Si, ja, basically mas tanto e disciplina pa e cuminda, e comemento y tambe doordat di mi peso tambe un problema cu mi a haya ultimamente tabata mi rodia, dus esey ta a bira un extra challenge pa ta locual cu ta di ehercicio. Pero danki Dios cu mi tin Cheryl, anto el a guide mi, el a duna mi tipsnan, el a duna mi linksnan cu mi por haci pa asina mi no tin cu forsa mi rodia. Dus esey ta locual cu mi ta basically riba dje awokinan y e comemento like boso tur cu a na trabou. E ta bayendo hopi bon, bo ta bayendo hopi streng. Mi ta eating really really healthy y full mi manera, full mi rutina manera cambia awokinan no. Mi ta wak bo cu mas energia, bo ta moviendo mas. Si, y mi ta hopi excited pasobra ta bayendo bon so far. Corecto. Awor nos no ta bay conta nos televidentenan di e peso, pero si nos por bisa cu ya no e pañanan, e midi ya bo por bisa bo a cuminsa mira cambio caba, no? Si, e ta manera increibel. Esaki ta di cuanto siman? Tres siman? Tres siman. Corecto. Well, televidentenan ya bo sa, Bex ta bayendo hopi bon. Sigui asina, Bex. Pero asina tambe nos yega na otro final di edicion di Salud 5. Nos kier a gradici bo pa e sintonia y tambe invita bo pa otro siman y invita bo tambe pa laga bo comentarionan riba nos pagina di Facebook, Salud 5 cu Bex ta yuda mi cu Nelly. Pues, nos ta desea nos televidentenan un siman saludabel y te otro siman cu Dios kier.